Baa lai ko. Ari ka rayo, pitih pun dak ado. Karajo dak ado. Ka manga lai. Salah ka baiyo lai ko. A nan ka tajadi se lah lai ah. Alah ka caro, eh. Panik bana iduik mah. Kawan dak ado, pulih dak ado. Bangsek, susah ka baiyo. Ari ka rayo lo lah. Ah, ka cari pitih rayo, eh. Aduh, pitih lah. Bisa ka baiyo, dak ka mano ko, ha? Kencang lah. Ramang takak-takak, ah. Ya Allah, ramang ni, bah. Ha. Weh, tagak lu ramang ni sado. Ha. Dari dingin. Astagfirullah. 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 Assalamualaikum, Nak. Salam. Manga Anak di siko? Ado urang manuang-manuang di siko nyo. Ari lah malam manuang siko surang. Ndak usah Pak Ustad doh. Kok ka manuang ni, kok ka manga deh, guys. Manuang di rumah yo, Nak. Beko nyo lalu dek setan. Sok paratian lah Pak Ustad nyo. Apo lai kini lai ko? Eh, ka ma Pak Ustad ko? Permisi, Nak. Astagfirullahaladzim. Anak muda zaman sekarang. Wah, pandai lu manjaja den Ustad tu, ngah. Kurang mangarati bana lu iduik den. Tu lagi den pitih ke ya? Kayak perhatian lo ka den. Sok-sok perhatian lo urang. Eh, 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 iya. Eh, eh, iya. Inilah ka panik ni, kok surang mah deko dalam ni, dak. Kawan dak ado, poni dak ado, sa ka baiyo, ari ka rayo, eh. Pada kakak, eh. Tangga. Tuyul. Oh, tuyul lah. Lawak ancang ah. Tuyul deh, ah. Galak den jadi ang dah. Ini kok tuyul takuik urang ko dak? Kok lawak ancang ko tuyul lamo. Eh, tuyul lah. Tuyul. Ya. Tuyul dari mano? Den dari Amerika. Den kajan dari Amerika, den naiak pasawat ka Indonesia, oh, ka Kabupaten Solok, Kecamatan Gunuang Talang, oh, den nak manamui ang. Tabaun buan ang ka Amerika tu, ka Amerika ni nak? Buan urang bansek dak bariman. Tu mancacek bah, saudara. Memang itu kenyataan hidup ang. Aku tahu ah. Itu cium den. Tuyul ya? Iyo, ang nak kayo dak? Iyo, ah, den iyo nak kayo lah. Ang nak dapek bini dak? Iyo, baa kok tahu tuyul? Ang nak dapek karajo dak? Apo kok tahu bana tau? Iyo, tahu dah tu. Hah? Eh, asli udah tu, bakicik urang, guys. Tu baca doh. Dari sia doh, den makandak doh ka tuyul. Ai, apapun kandak ang, ah, ado namo mancari pitih. Ha. Eh, lai bana tau? Iyo. Kau cubo sa. Lah. Lah tuju pangenalan tau. Dah. Eh, pikir lo. Ni pitih ni tu yo. Ado karayo ngah. Ah, ado lagi duo pilihan. Nio pitih atau nio binai? Eh, den ndak ado binai, den pitih nah, yo kini nah. Nio karajo atau nio pitih? Nio pitih. Nio oto atau nio pitih? Lah, awak ko asli mah masuang, den nio pitih deh. Ah. Kama? Pi cari pitih tu dak? Tu kama tu? Iyo, gen, nyak lah nak den gendong, ha. Sabagai tuyul nan pakai lisensi, nan pakai surek BL dari Amerika ka Indonesia, ka Kabupaten Solok, Kecamatan Gunuang Talang, Koto Gadang Guguik, wah. Ha. Dia ado nan gendong. Eh? Dia nan gendong? Tuyul manggendong juragan, kini dak juragan gendong tuyul lah. Aku lamak namo tuyul ni nak. Kama, Yul? Awak agak kina. Ha, kama, Yul? Ai, goyang, ha. Pandai ka tuyul goyang, ha. Barek ang lah, gua. Doso ang barek, ha. Baik dah, nyak doso, Yul. Kama lah. Kita ni rumah dah, macam mana tentu dari rumah urang siko, kan? Oh, tu dalam nak rumah, kah? Iyo, ang nak rumah. Iyolah, lai. Kiro lo gendong, Yul. Ah, di mana dia ambiak? Ah, rumah kau, Yul, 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 Yul. Rumah buruak ya, mah, bapitih urang siko, kan? Eh, kini lah kampuang rumah lo, tampang pitih deh, Yul. Lu banyak pitih siko, ngai, urang buruak, ayo banyak pitih, Yul. Iya. Udah lah. Ambiak. Ambiak, langsung ambiak. Ambiak dah. Ambiak, ambiak. Dia kan caliak urang. Caliak urang siko dah. Nampak awak kan? Namo tu dah lalu paja. Caliak urang, Yul, kan ni caliak. Ah. Deh, deh, deh. Urang dah. Eh, napa rompet, eh? Mati uleh. Ko sabanyak-banyak pitihnyo, Yul. Yul. Yul, banyak, Yul. Lamo jan mancing tu. Ambiak pitih tu. Capa, Yul? Hari ni lepiak tu. Nah, nampak dia lah. Jalan untuak cari pitih, ha. Cari pitih, Yul. Cari jodoh ka aja, Yul. Cari karajo, cari kebahagiaan dunia dan akhirat. Eh, bahagia lah, ngah. Rancak tu arah, kamari panah dah. Wah. Iyo nak kini lah lamo dak bahagia, ngah. Kamari. Luruih. Kelok suok. Ado kelok ka bawah. Luruih. Ih, gagah rumah, Yul. Ha. Ih, rancak rumah ni tigo lenggek ah. Ya. Ado bintang bulan tu di ateh ah. Ya. Ka rumah ngah. Pai kini nak. Tu yo kini nak. Langsuang ni lai. Jadi. Lah. Lai, lai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Waalaikumsalam. Sadaqallahul azim. Iko dompet lah. Iko dompet pegang deh. Iko, apak ado apa-apa iko kah? Nah, di sana. Ya, Pak. Salah masuak, Wak, nah. Salah masuak, Wak. Bapak ado siko kah? Ini tempat jalan yang benar, ya. Ma, benar kah? Ma, jalan yang benar tu. Mano tu cari pitih kamari, ah? Weh, cari pitih kamari. Itu dompet yang benar, enak, ya? Iyo, Bapak tahu. Isi dompet ni kertas, kan? Iya. Kemana nak tujuan? Kamari jo arahnyo? Kamari. Ya. Tapi di siko ado pitih. Oh, pitih kah? Ha, ha. Pitih kah, Kak? Lu pitih kah? Weh, tuyul sanak. Oke, sini. Oke, sabar. Itu barang lah. Oke, salimo. Salimo. Iyo. Kalau baso siko salimo. Pakai duit tu. Di mana pakai duit lah? Tak ado inyo mah ke ado ni, Ustaz. Inyo manja. Ya. Oke. Ya. Kemana aja? Anu, ambil dompet urang tu. Lah. Tu dah pakai, pakai udah dewa. Udah dewa pakai. Bukan ate satu dulu. Ado ni tunjuak dek karateh ko, ah, Ustaz, ah, dalam kamar ya. Oh, dapek di rumah putiah nan buruak tu, ya? Kok tahu je, dong? Kok tahu, Ustaz? Tu ma pitih nan kami cari tu? Ya. Kami nak pitih ngah. Nyo nak babini, nak bakarajo, Ya. nak kayo, nak baoto, lah marasai nyo ino urang. Den kaja dari Amerika ni kamari ya, dek tabaon-baon kemiskinan jo ketidakmampuan inyo. Dak beriman inyo lah. Mau den. Dia kan lah tahu. Nah. So ingin mempunyai itu. Ya. Di surek putih ko, kama tujuan sabananyo? Ka rumah iko lah. Ka rumah iko. Ha. Yang bagonjong ko apo namonyo? Magadang. Rancak. Rumah urang kayo ko lah. Ya. Rumah banyak pitih ko lah. Aku kamari lah panah. Banyak pitih lah. Iyolah, sabananyo sasek anak awak ya. Kok sasek bini, dia dah panah kau ya. Ah, dulu mereka. Kalau iko namonyo Ka'bah Masajid, rumah Allah nan satunya. Ba kok sampai ka siko anak disuruah dek jalan iko, panah. Ba, ba. Ba. Dek karano jalan iko jalan yang benar dikasih Allah. Tampek Allah, rumah Allah. Kalau anak nio kayo, nio banyak pitih, baik ka rumah iko bertobat dan maminta ka nan satu, Allah. Icinyo nyo bisa bakandak deh. Anak tak buliah picayo yang ka iblis seperti iko. Wah, iblis tengok. Ini setan. Tahu setan tu apo, anak? Nyo tuyul cinyo tadi. Iyo. Tuyul kalau manusia bakawan jo setan, artinyo apo? Sirik. Sirik. Kalau sirik, hukumnyo apo? Doso, eh. Doso. Masuak ka narako. Ya. Kalau anak ingin kayo, ingin dapek bini, tobatlah, mamintalah ka Allah. Iyo, Ustaz. Iyo. Percayolah, Ustaz. Sedangkan panah se lah manunjuak ka arah situ. Sedangkan anak baji jadi Ustaz tadi kan? Baji bana. Baru sampai anak tibo di siko. Dek karano apo? Karano Allah nan satu-satunya. Itu kok nyusun lah. Sirik. Jangan berteman dengan setan. Ah. Ingin tobat, Ah. ingin minta pendapat ka ustaz, Ya. anak lah pandai ngaji. Lain. Cubo, cubo sabanta. Apo yang anak bisa? Dedek. Tiga. Kok angek-angek batanang ko? Alhamdulillah, astagfirullah. Ah, riko mulai, ah. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau awal kita mau mengaji, bacanya a'udzubillah. Oh, iyo, ya. Lupo, Ustaz. Itu kalau udah sasek. Mau mulai, Ustaz? Silakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Saito. Saito, ya. Jadi, Ustaz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahman. Bismillahirrah-, rah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, Nak. Ka lai pandai, Nak. Ayo. Mulai iko panangkapan untuk mangaji pintar. Ah, baco duo kalimat syahadat, pandai? Hai. Ah, cubo baco kalau ingin berubah. Aja itu dulu sekali deh. Hai. Cubolah. Ah, kenal ya, dia lah. Baco lain ado lah. Ya, oke, oke, bisa, oke, so, so, oke, so. Cubo yang benar. Oke, sama. Tegak lo, tegak, tegak. Tegak, tegak, tegak. Tegak, yo. Ah, so, duduk lo. Ah. Aja yang rapi. Ini masuk muslim. Nah. Muslim lah. Yo. Diam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu wa anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillah. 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 Makasih, Ko Yol.